Reykjavík var að hluta raforkuvædd á þessum tíma og við vorum með kolakyndingu. Við erum að fara í raun og veru frá litlu þorpi í borg bara nokkrum árum. Ég held að Ljósafossstöð eigi stóran þátt í því. Og með tilkomu hennar þá útrýmist gas til eldunar í Reykjavík á örfáum árum sem er náttúrulega gríðarlega umhverfisvænt. Auk þess sem að Reykjavík er ekki náttúrulega hitaveitu þannig að olíu og öðrum orkugjöfum er bara eitt út fyrir rafmagn og heitt vatn. Og þetta er gífurleg bylting líka fyrir allan iðina. Þetta breytti umhverfinu þannig að það sköpuðust miklu fleiri tækifæri og meiri möguleikar. Og ég held að fólk eigi oft erfitt með að gera sér grein fyrir því hvað hún gerði og hvernig hún bætti lífsgæðin. Ég fæddur hérna á Öðrubrú. Þetta umhverfi hérna hafði náttúrulega mjög mikil áhrif á okkur. Hér var kringum 100 manna samfélag og mikið af börnum og mjög gaman að alast hérna upp í þessu umhverfið. Ljósafossstöð er búin að framleiða umhverfisvæna raforku í 80 ár núna. Þetta er stöðugt rennsli, þannig að vatnið er hreint. Ís vandamál eru svona 1-2 dagar á hverjum vetri. Þannig að skilyrðin til þess að reka virkjun hérna eru mjög góð. Þetta er náttúrulega stóru merkilegt að hér er allur vélbúnaður stöðarinnar upprunalegur. Við erum hérna með rafal alveg ósnertan og óbilaðan og það er held ég ekki á dagskránni að gera við það. Það er ekkert á honum. Þessar vélar eru náttúrulega orðnar 80 ára gamlar, þær elstu. Þær hafa svolítið sinn karakter og það þarf að klappa þeim svona réttu stöðunum til þess að þær gangi sem best og mali. Ég held að Ljósafossstöð sé fallegast í þjóð landsvirkjunar. Þetta er náttúrulega bara sýningaplattform fyrir hvað landsvirkjun er búin að gera ef maður horfir í kringum sig hérna. Það sem var fúa mýri hérna við hliðina á okkur, það er bara orðið iðagræn tún og skógurinn og náttúrulega nálægðin við þéttbýli líka. Það er mikið kappsmál hjá okkur að reka þessar virkjanir í góðri sátt við náttúruna. Og til marks um það þá megum við samkvæmt virkjanaleyfi sveifla Þingvallavatni töluvert eða metr. En við höfum sett okkur þær reglur að hafa það aðeins plus mínus 15 cm eða 30 cm í það heila. Eða við teljum það talsvert betra fyrir umhverfi og náttúru og fyrir lífríki vatnsins. Ljósafossstöð hefur náttúrulega borgað svo upp mörgum sinnum á þessum 80 árum og er núna bara, já, í rauninni að mala gull fyrir fyrirtækið og ýta undir uppbyggingu annars staðar sem að kemur svo til með að skila sér síðan í framtíðinni. Þetta er eins og að koma inn í fallegt hús með sál sem hefur verið sinnt og viðhaldið í þessi 80 ár. Ég hef oft hugsað til þess að þegar ég verði 80 ára, ef ég líti svona út, þá eldist ég vel. Gestastofan sem var opnað hérna fyrir þeimur árum dregur líka þessi heilmikið fólk og opnar í rauninni heim orkunar fyrir ferðamönnum og svo bara Íslendingum sem eigendum landsvirkjunar. Það er gaman að geta boðið þeim að koma hérna og skoða.